Sunny loves it. Może ikka ainult mulle number 1. Siin on mu tuba. Nii, täna me oleme Villa Maris restoranis, NS Lounge, Suved Rise, Mais Tuus ja vaatame, kuidas maitsevad söögid siin. Panna siin ei ole, on Eesti maailmselt aga selge poolest tundub ahvat läheb tellisime siis sellised asjad nagu siin on kana, kanasalat ja see on suitsule mida ei ole leib on puudu Normaalne ilm tuli välja. Normaalne ilma teade näiteks küll päikest ja pole 2 graadi, aga tegelikult on tuleb hoopis säikest ja on 15 graadi. Hommikul! No nii, poismeeste pidu siin või? No nii. Oi, kui suur latad ära on sul siin. Ja sulle ei toodud midagi jälle. Jälle vihker on ilma. Ma toodin poissmeeste panniroog, aga ma ütlesin, et ma ei ole poissmees. Nähtamatu. Mul on mingisugune Hiina padavara. Tohti pärast. Kui ma ütlesin, et tellisin nagu poolteist. Ma ütlesin, et tellisin vanatüdruku selle panniroo endale. Ma said nagu ühe lataka ja teised pool latakat veel juurde. See on kõik grammi peale vist. Mul need tallad. Pool talda. Pool on mul üks poolik ja üks täis talda. No nii, me oleme siin Tartu lauluväljakul ja vaikselt valmimas siis siin juba stage. Kuidas sinu prooviga oli? Tegid proovi ära? Proovi ma kerisin oma kassetid paika. Aga meil on ka sünnipäeva laps siin kõrval. See siin. Jaa, mul on täna sünnipäev. Täna ma võin prillid isegi ette panna sellepärast, et... Sünnipäev on alati lubatud prillidega käia ringi. Täna mul on niimoodi, et ükskõik, mis ma tahan, kõik tehakse ette taha ära. Saab siin näha, mida mulle pakutakse täna, kes mulle kingitus ei toob. Ja sul on need sünnipäeva laua, need toolid on isegi siia tulnud. Jaa, ma hakkan need igale sünnipäeva tulnud inimese, kes mulle kingitus kingib, ma olen ühe selle tooli, sest saab siin fansoonis istuda. Sinu ilus kinke pakend läheb nüüd. Siit kõrvalt. Ja... Hops, hop, hop. Siit vist, jah. Sorry, et see lõuad niimoodi, aga noh. Kiired ajad, värgid särgid. Tundub, et siit tuleb pizza. Pahise pizza. Aga ei, oh, üli lae. Tadaa, oi. Tadaa. Kell, sõike vinüülist kell. Väga vinge, aitäh sulle, Vitali! No nii, siin hakkab HP Baxter mängima. See on lahti juba. Ei ole vaja! Kus ta gitar kadus? Kas sa tood selle HP Baxterile teed või? Mis teed sa toot talle? Vaikselt rahvas kogureb siin ja Marek tõi vahepeal muusikaga selle päikese aina. Muidugi päike paistab! Varsti on romantiline päikese loojad ja siis on fire! Puute! Kuidas su tõju on enne esinemist?
No, kuidas oli, räägi. Mul läks nii värjas, kui ma mängisin. Lihtsalt mul pole paremat pidu olnud. Näita ämbrit. Vaata siia. Vaata, mis toimus, mis toimus? Oli veidikene tempot maha keerad. Keerad üle! Sa tahtsid haarastele mängida või? Jah. Tuba number 114, kuidas teil läheb?
Et seal kuradi ma lava peal ja siis kuradi siuke tunne oli nagu kuradi mängis nagu kõrvaltoast mängis keegi. Nagu siis nii ülikõva ja minu hundina. See nendi tuli ka, siis ta neile tuleb aga kõvemaks nahva. Nii vaitra nahva. Aga oli jaa. Ma käsin kuradi lava peal, käsin pangega ringi ja siis on pange muusika palun. Aitab, pange muusika. Te küsisid, mis režiimi peal on? Pange muusika režiimil on või? Mul lemmik muusika stiil on pange muusika. Plekka. Plekk pange muusika. Mul on pohva jagu pange muusika. Kuulda, üleval, nii hea muusika. Nii kõvasti viitel. Tulen on nii hea. Et see muusikat tale kuulda, et ta küll siis asja. Nii hea, et see kaugel kuulda. Nii mõnus oli. Või rinna karvalt, kus et kuradi põrandale, kuradi maha ja teetis uuesti rinna karvalt, et tale külga. Nii hea. Me oleme siis Tattelis ja maitseme praegu kohvi, nagu tee peale kohvi. Kus sulle maitses? Täelik siit. Oh, mingi üle röst või mis on? Ma ei tea, mul on tunnet. Vähe röstitud vastu pidi nagu mingi eriti mingi kõrdi imelikus magusa maitsega nagu. Nagu selline rõve. Ütleme niimoodi, et see on sellest Tattelis keskmine rõve kohvi. Kunagi oli hea Statelis kohvi, aga nüüd ta on lihtsalt made to go. Et, lihtsalt maksa ja... Lihtsalt üle põlve tehtud. Made to go. Tõesti great kohvi on see. Ja miks? No nii, siit tuleb võit. Nii, eelmine kord ostsin Statelist 30 liitrit, ei võitnud midagi, vaatame kas ma nüüd võidan. Jälle, see kord polnud õnne, täitsa mõõdetu on see. Osta veel Statoilist 30 liitrit ja sa ei võida mitte midagi. Seal paadi peal asub WC. No tere Toni, no kuidas sul läheb? Tõra seleta. Läheb hästi on jah. Pirukad lendavad kohe siin nii, et vähe ei ole. Normaalne, käisime siis ossime mingisugust odavad jüski aparatuurid ja Valter juba teeb tööd. Tundub, et su aparat töötab või? Ma ei tea, väga raske tööd või, mingi mõne on ees. Okei, viskame purandale. Ütleme ausalt, et sellist jama ma ei oleks kunagi arvanud, et sa Valter ostad. Kuna, sa oled langes või klaavi ohtud. Tada! Ja valmis ta sai. Anyway, our girls should be behaving. Is this thing on?